Ate. Siniguro na iyo ba? Klaro na. Naglambod na ron. Kay patnakadlaw no. Ha? Duha nga. Lunes na nagtaod. Ay Martes. Martes, Merkules, Huwebes, Biyernes. Upat na. Dayo, Martes, Merkules, Huwebes, Biyernes, Biyernes na ron. Apil na to, mo apil man to kapoy baktas. Lisod pod. Yung pagbasa man mo ni diri agyanan to bay. Di kalimot ito daw. Ate, dam mo siguro dam ko ka tug ba. Wa ka tug gabi ba. Dudan ako niyo. Dai logi na lito kay. Naglisod ba sa taon bira na kay nagliko-liko. Ate ning mo bira kay nga na ba. Lisod kag pasud ba kay hadjay ning hadjang takilid. Lisod oy. Tuntuan na to. Siguro na higda ng lito eh. Ibangagan siguro tunga ba? No. Bangagan tunga ba? Ah, di bangagan ng sabon to. Murang to kasko. Aso na diri ah, gaway klaro ka. Sumpad ni kalaki to ah. Ay. Labay amo. Paday. Dodalay ko, imposible ko bangaging lito na. Nahigdanan mo nila. Bangagan doon na kayo sabot mo na likod. Magmustito ya. Raking sir. Butang na nagunlan ng kuan sa silit. Wow, lisod oy. Mabawag na oy. Bangagan doon ng katri. Umuot ah. Hilig juga pahadon pod. Hilig juga pahadon. Arang puwak ron diri ba. Kato na ipat ka po. Harvest lagi to. Ha? Kuan may bunga diri. Kuan may tamak diri. Suran. Tay puwak to. Evergreen man. Lambo na rin ikla ba? Mure kulbawag na ibungag lubi. Agyanan ba? Huwag ka dihangag pa sa hangin no?
Wa na maglubi nimo. Lagi mo lubi. Panida no. Wa na no. Ha? Buher na. Ay diha naman 'to yung mga bunga. Wa man tagak. Ari ko dira. Ate un makuha bay. Amo mo siguro. Ito pa. Ha? Ano naman? Kabuhi. Oo. Kabuhi bitaw bay. Ay. Ate baktin yun eh. Baktin no? No. Oh, may agi. Ay naa, daan man. Nabitaw na. Paon na to. Sabihin na to sa tamong kon, paon. Dali ra maon. Asa sabihin diri ah. Oh, diri ka agi. Diri ah, agi. Natagbo ta ba hangtong diri. Amo bay? Amo re. Amo to dito. Amo dito ah. Diri ah. Uy. Kapaon ka na doon. Pila ka bugtaw diri bay? Ha? Puro ba? Sa duha mo ikatulo. Kuha rin paon. Ate na may usan na tagak isa nigi ka ni. Lubi. Agbaho mo din eh. Matandog ka diha. Ate nakaboy man ito boss. Tay pananan nito pila ka pananan be? Tulo. Wa naman tay lano puro mo boss no. Diri tagi state diri. Baktin lito. Pupus mo kon nylon. Nagtarbo ta diri. Matay lubi na gani ni nagkuan wag ya pa mo labtik. Gay ko man ni. Wa man. Matay hangin siya orang libkas ito. Nagkari wa man ko na sama ni amo gyud no. Amo man ni pumaha. Ate natagag nag upat ka bug dito. Wa na.
Moro na. Diri na puwak po do. Nar na diharon. Ang kani. Ato na balik ko na. Signa naning uban din. Lambod na ba? Hindi nakalihok. Oh, ana po do. Ate ang amo man siguro bay. Wa may ko kinuanan. Duda ko amo bay agi no. Upat panananan. 5 day. Atay no. Agdiri bay na diri ro. Asan diri bita to? Na diri apo do na. Atay. Ano kuha? Amo lagi ni bay. Amo. Basta malabdan lagi amo mo ni. Ato rin balik ni kuhan butang.